Djơ̆ wă anai, hơdjơ̆ sa dua. Ri kuai hă? Kơ đa đu, lĕ kơ đu đu, ơi, chăm ơi, lami, ơi, gạo ít ít là mình nấu rồi. Lĕ kơ kơi luôn. Đi làm gì? Kơ này con non mà.